Sanak, ha, tibonyo siko sanak ah, ko ah. Eh, tahu sanak ko? Cubo agiah namo sanak, sia namo ancak sanak. Cubo sanak agiah namo, sia namo eh. Ko terkenal ko di Sumatera Barat ko sanak. Pada tahun 2023 nyo, Bang. Ah, ndak, kini terkenal juo. Sajak rambuik ko labiah gitu ah. Pindah ka siko yo, Bang? Yo, pindah ka siko. Weh, aweh stek weh. Aweh lo stek ko stek ah. Lain lo raso maweh sanak. Lain lo raso maweh eh. Makasih weh lah tibo siko weh. Oke, Bang. Ah, siapo namo abang ko, cubo ketik di kolom komentar di sanak. Awak mancari namo nan rancak ini, namonyo alun cocok awak dah doh. Sehat selalu untuk Bang Panjul, sukses. Amin, mode tu lo doa tu, aweh. Akan menjadi manajemen artis nantinya. Oh, mantap, sedang dalam program. Ah, mudah-mudahan program manajemen artis Minang, Bang Panjul bisa sukses. Amin, amin. Ah, jan lupo yo sanak, saksikan video-video selanjutnyo untuk video-video malagu. Ah, awak kebetulan ado buk produser lo di siko ko. Ah, lah tibo ka tampek. Lah tibo ka tampek awak. Tapi buk produser tu awak sembunyikan lo, buliah sanak tahu le doh. Sagan masuak buk produser tu tahu urang banyak, ko kepo lo urang banyak nak weh. Iyo. Dak. Ah, rahasia. Iyo, tu rahasia. Tunggu tanggal mainnyo. Ah, tunggu tanggal mainnyo. Tu ka Padang weh lah ko. Iyo. Makasih weh lah tibo tampek awak yo weh. Tampek awak yo mode ko nyo weh ah. Baa karambia mudo tadi weh? Oi, lamak bana, Bang. Karambianyo untuk yang sakit-sakit pinggang, yang payah dapek keturunan. Ah, minum karambia mudo Bang Panjul weh. Ah, bara batang ko weh? Ado tigo batang, nyo tigo batang lah yo, labiah tu ndak bisa doh. Ampek weh. Ampek batang malah. Ko ciek ah. Ciek, duo, tigo, ampek. Ciek ah. Ah, duo ah. Iyo. Ah, tigo ah. Ah, tu ah. Ah, iko kalapia mudo namo iko, guys. Apo namo yo? Kalapia mudo. Kalapia mudo baa lo, ko karambia mudo. Oh, karambia mudo. Alah, alah. Pokok sajak abuaknyo lah kanai ko mah sanak, lah payah kadang-kadang. Alah, alah. Oke, Bang Panjul. Berarti weh kini barangkek ka Padang jam bara kini ko? Jam 5.30. 5.30. Ah, berarti weh tibo di Padang ko dengan selamat, ah, sekitar jam 6.30 lah. Amin. Antah. Oke, sanak, tolong cari namo abang ko yo, sanak. Sia namo abang ko, sanak. Ya, oke. Kalau rambuiknyo nan sakenek di siko ko mah, sanak, tu mambuek wak manghayal ke dunia lain tu mah, sanak. Nyo dek rambuik saketek tu, sanak. Ah. Oke, sanak. Oke. Lah, oke, sa taruih lo. Makasih yo, weh. Oke, Bang. Ah, siko tampek Panjul Uye ah, ko ah. Ko tampek markas Panjul Uye ko mah, ko ah, ko ah. Ah, mode ko tampek Panjul Uye ko nyo gitu ah. Ah, tapi siap manarimo kawan nan tibo. Ha, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.